kuhlotshwe nabantu abangomama ngoba ndiyafana nalaa ndoda yayiceliwe nguThixo uba mayincedise uMoses. Yathi izawuthini na ilithinditha nje. Lelo thinditha emnake bakhona omama bazayicacisa le vesi. Andiyanda kakuhle le vesi yesithi omama ke bakhona tata ngenzele lula wangenza nje ndanguMoses. Wandifakela abantu abazangenyusa ezingalo uba zihlale zibambekile ziphezulu. Bazayihlalutya ke omama kodwa kukho le ndawo ithi wamncothula kuzo zonke imbandezelo. Noko imbandezelo yona ndiyayazi, uzawuthetha nje ngembandezelo endiyazi. Wamncothula. Ukhona ke umahluko bazali ekuncothulweni nokususwa. Awususa into uyayisusa zishema kule ndawo iyohlala kwenye indawo. Awuncothula nengqama ukuze laa nto ingaphindi ibe khona. Kuthiwa wamncothula kwimbandezelo. Silapha bazali bam kule Pasika ka-2024 usibonile uThixo uba sinembandezelo ezingaphaya kwethu. Wasinika unyana wakhe ukuba ayosifela emnqamlezweni ukuze sincothuke kwezi mbandezelo. Kukuwe ke mzali wam uba uyafuna uncothuka, akancothuli noba ngubani na. Wamncothula kwimbandezelo wamnika ubabalo phambi koFaro. uFaro siyamazi ingxaki awayeyiyo. SinoFaro olapha ehlabathini omsatha. Siyafuna na ukuncothulwa imbandezelo noba sifuna uhlala noFaro? Usijongile uThixo wasibona uba asinalo enye icebo. Wathi makasinike unyana wakhe ukuze ayobethelele emnqamlezweni afele izono zethu. Sithetha ngembandezelo bazali. Andizuyicacisa ke le mbandezelo ngoba kaloku sinazo imbandezelo esisenzela ngokwethu. Sinazo imbandezelo esizenzelwa ngabantu abasondeleyo kuthi. Kodwa into efunekayo uyafuna na uba incothuke imbandezelo. Imbandezelo ke ithi zincothuke uvume wena ayithathe umncothuli ayincothule. Ubuhleli phansi uthi ukhona uYesu Kristu wabethelelwa emnqamlezweni uzandincothula le mbandezelo. Ayincothula imbandezelo. uYesu Kristu ulinde wena uze inguwe uthi ndingelo khawundincothulele imbandezelo. Ndiyawuthanda ke lo mcimbi wembandezelo kuba zikhona imbandezelo esizenzela ngokwethu. Zikhona imbandezelo ezimnandi uthi usayijonga le mbandezelo uhleke wedwa uqonde kodwa le mbandezelo ndinayo. Hayi kodwa iyandivuyisa kangangoba uThixo noba kanoyisusa le ndikuyo imbandezelo ndihlale ndilapha kuyo. Enye into ke bazali uThixo uyakunika naye imbandezelo kube kubona uba ngumntu onjani. Umane usithi uThixo ndikunamna behlupheka. Kuthena abanye abantu bengahluphekanga. Na okokoko le minyaka ndiyavuka ngonzaba na 60 years koko ndandihlupheka. Hayi hleka vuya. Suba nestress. Vuya ngoba kaloku uThixo ugcine ngabomba kulaa ndawo. And uThixo ukugcina nje kakuhle ubahlupheka kodwa ungalali ungatyanga. Zezinye imbandezelo ezindenza ndivuya apha ebomini. Ndithi xa ndibala ndikhawunta imbandezelo endikuzo kodwa zibe khona ezindivuyisayo. Enkosi baba.
ngale mbandezelo leyo. Bazali masisondeleni lo 2024 masisondeleni nembandezelo esisenza kube buhlungu futhi ubuza njalo ukuthi bawonansi imbandezelo na uyise ngokwakho ungahlali nembandezelo. Ithi ke apha ngasenta ndiyayithanda laa ndawana ithi bamonela uYosefu bathengisa ngayo. Hayi, umona yinto ekhoyo. Umona yinto ekhoyo. uSathana kaloku wamonela uYesu, wamonela uyise uThixo kuba esenza isiganga ezingaphezu kwakhe, wafuna ulingana naye. Awuzuya ndawo umona uzawuhlala uhleli, but mawufike kuwe umoya umona mawufike ekhona unothu wembandezelo kuwe. Ungahlali nje uthi zakuthi hayi nanke umama uJaxa akandifuni ngenxa ka1 no2, umama ubane akandifuni andibonela ngo1 no2. Khola vuya qha ngoba ukuhlalisa uselithandweni likaThixo. Yes. Lamona wakhe awukwenzi into uhlalisa uselithandweni likaThixo. Nangoku. Awunika kodwa mambethu bacacisa izenzo. Ezinye ngazithandi kakuhle mina. Ngazicacisa uba uthini lo mcimbi wezenzo kodwa abazali into endiyithethayo kuni hlalani nisazi uba unothuli namtya ebethelelwe emnqambisweni. Kristu Yesu
Wamnothula kuzo zonke imbandezelo manje guquke bazali emasweni sisekonzweni emthwalo apha uYosefu wenza impazamo uxelela abantu abathandayo nabathembileyo iphupha lakhe kanti ngalo lonke lexesha uzingenise embandezelweni yamenza loo nto okokuba mayimkhokhelele entolongweni kanti lonke lixesha bemkhokhelele entolongweni bamsondeza kwipromotion engaqondanga wasikelelwa apho ngenxa yakhe yade yasikelelwa nendlu kafana wancothulwa kuzo zonke imbandezelo zakhe yajoyina abazali uThixo lo sithetha ngaye apha uye umncothuli wembandezelo esikuzo sisezimbandezelweni bazali futhi ke sikwimbandezelo esingakwazi ukusikhupha kuzo kodwa umnye umuntu onosikhupha kwimbandezelo esikuzo uThixo yedwa umuntu ngamnye nokuhleki unembandezelo yakhe engenayixelela muntu yaziwa nguye noThixo umama uHana baqwa sisithunywa sezulu ekwimbandezelo wabona uba makabaleka ashiye ikhaya lakhe sithi sithunywa kuyaka buyele emzini wakho ngoba umncothuli sefikile ebaleka nje akazi uba umncothuli sefikile wamncothula kuzo zonke imbandezelo zakhe eneneni singena ezimbandezelweni bazali singeniswa ngabantu esibathandayo abantu asibathembileyo singeniswa ngabantu abanye sasifudula sibanceda sibabonisa uthando kodwa kanti basomphathisa ngengubo zembandezelo kodwa umntu nomuntu okwimeko njalo azazibethi isifuba athi ndiyamazi wamumhlawulo indawo njoku ndisithela ngaye kude kudlule kwale wamncothula kuzo zonke imbandezelo uzawusincothula uThixo bazali sesingadinwa simane xa kufika ezinkonzo zepasika sizisa imithwalo yethu phambi kwakhe sesingapheli mandla ngoba nguye umntu oncothula imbandezelo kakade kufanelekile uba sesibe sembandezelweni khona ukuze sizobheka empumelelweni kufuneka uthi noba unembandezelo mzali namhlanje uqhayise ngoba kakade kufanelekile okokuba sibe sezimbandezelweni ngoba siyazi uba ukhona umntothuli wembandezelo uhleli apho uMaria embandezelweni wahlala futhi elinde inceba kaThixo uthe sahlela apho uMaria waliva ilizwi lathi vuya Maria ngoba wena ubabayo wasuka uMaria wathi awuliva ilizwi wasikhwarantina inyanga enhlanu abantu wamane ukuthi yenjenje inkosi
ukumkhangela umkhosazana wakhe ngoba kaloku ubabalwe wahamba uMaria wabona uba le nto makangayixeleli mntu makawuhlalana kunjalo kumNcothuli ngoba uThixo akoneli nje kumNcothuli iyakusikelela akakushiyi nje bazali sibe nalo ithemba esinalo kokuba kwimbandozelo zethu siseza uNcothulwa injongo ukuze uhlale ulinde ngokuthandaza uThixo uza kuNcothula funeka uhlale uthandaza ngoba uthi uThixo ndibonile ukukhala kwenu nokudahuzisa kwenu ndikuvile kakade kufanele ukuba sikhale ngoba sibizelwe kuye enkululekweni yakhe alishiya uJesu Kristu Kristu. Amen. Oh,
utata vice wabashumayeli kunye nabashumayeli bonke. Ndibulise utata vice wamadodana amadodana onke. Ndibulise umama umongamelikazi. Ndibulise omama abefundisi. Ndibulise omama unoBhayibhile. Ndibulise umama uvice womama netafile yakhe kunye nomama bonke. Ndibulise umama uvice wamantombazana netafile yakhe kunye namantombazana onke. Ndibulise ubrother vice weGildas netafile yakhe neGildas zonke. Ithi one heart, one way, one way. Ndibulise ithuba iSunday school kunye ne-Sunday school teachers zonke nabantwana abancinci. Ndibulise indwendwe zethu. Ndibulise omama abalandelayo. Nam ndithi apha ebusuku nje bhotani. Mapha ke ukuva phantsi kwamazwi abekwapha kwincwadi yezenzo ngesahlukwana sesixhenxe phaa kulaa mqolo weshumi ofundeka ngolu hlobo othi wamncothula kuzo zonke iimbandezelo zakhe wambabala umko namncothwala. Incwadi ekuvulwe kulapha kuthiwa yincwadi yezenzo, yincwadi yemisebenzi, incwadi uYesu Kristu ekubalula izinto athe wazenza. Apha kuthethwa ngotata uYosefu. Kuthiwa wamncothula kuzo zonke iimbandezelo zakhe. Utata uYosefu ubanza kuphindisela back ngulowa ozalwa ngutata uYakobi. Yes. Yeah. Ube ngunyana obethandwa kakhulu. Ithi incwadi yeBhayibhile ebethandwa kakhulu utata uYosefu utatakhe ngenxa yoba ebethandwa ke abakhuluwa bakhe bebengamthandi bona. Yes, man. Kuthiwa yaqala apho ke imbandezelo katata uYosefu. I'm all full. Utata uYosefu thunywa utata into okokuba ngaba ahambe abheke emadlelweni ahambisela ukutya abantakwabo. Wamncothula kuzo zonke iimbandezelo zakhe. Kuthiwa wathi xa isiza entabeni
benziyele ncengaye Yeah. lokokuba ngaba bambulala wamncothula kuzo zonke imbandezelo zakhe, kodwa zange bavumelane okokuba ngaba bambulale. Waba khona lo waba nosisi mntakwabo wamncothula kuzo zonke imbandezelo zakhe. Waba nosisi mntakwabo xa ndiza kulinqumlela ibali kuthiwa bamthengisa kuba Ishmael, Ishmael. Yeah. kanti ngeli xesha kulapha zawukhululeka khona. Wamncothula kuzo zonke imbandezelo zakhe. Bazali bam, imbandezelo azincothuki kumntu ongakholwayo, azincothuki imbandezelo kumntu ongenalo ithemba. Yeah. Kufuneka into yoba uvume ingoma eyodwa eyakhe yavunywa ngamaSirayeli ngenye imini, athi ukuthemba uYehova nokuphepha ngaye kukho kulungileyo. Wamncothula kuzo zonke iimbandezelo zakhe. uYesu Kristu uYesu Kristu ubethelele emnqamlezweni Yeah. ngenxa yokokuba ngaba ephilisa abantu, esenza izinto uYesu Kristu wambethelela emnqamlezweni Yes, ma'am. ngenxa yento yoba esenza izinto Wephilisa. abantu abangakwaziyo ukuzenza. Njani? Kodwa apha unamazwi uYesu Kristu, noba nje abantu bengafuni ukukholelwa ezintweni bezenza uYesu Kristu, uthi bawo baxolele ngoba bengayazi into abayenzayo. Ndinamazwi endiwathandayo angawokugqibela athi ndiyamnikela ezandleni zakho umoya wam. Yeah. Into ethetha ukuthi xa ungumntu obandezelekileyo kufuneka into yoba uzinikele ngokupheleleyo uYuthixo. Wamncothula Angothula. kuzo zonke iimbandezelo zakhe. Mandiyishiye ngoKristu Nkosi yethu.
abazangena bawukhokhela odada bonke emanyakeni yodada abamongameli bazi omama bethembisekazi bonke omama nebhayibhile omama bacebisayo ezweni omama uvayisa omama netafile yakhe yonke omama bonke omama abanqwelayo nomama bonke abasindileyo namhlanje ivayise genders igenders zonke One hearted, one way. umama uvayise amantombazana onke umama umthunqa yabantwana abancane ne-Sunday school teachers bonke abantwana abancane iingwenya zethu abantu abathixo vumlezile phansi kwawo ngekakristu egama abazali ukazi wakho mzalekazi wam aphaya kwincwadi yezenzo umama sisiphende uthi ngumqolwana nje kwishumi umazwi athi wamncothula kuzo zonke iimbandezelo zakhe wambabala ngobulumko phambi kofana ndiyapoqoqa mama ndizoxolisa abazali ndizoxolisa kwikonzo yonke ngamagqothi igqothi endizawenza kuyo le ndawo kudla ngothiwa izihlangu ziyagoqoza ezam zincinci zingayinditsha banelakhi bona mama ayifumene itshansi yoba balazi eliso alifundi iveki yonke mna kule ndawo nje bazali ulandile mama bendisamamele kamandi ke mzali wahlala phansi bendisamamele kamandi mama elilandi mani uThimothi mama xa ithetha uthi uYosefu wayengumntwana phaa kokwabo owayithanda kakhulu umntakakhe bathi ke abantwana bethu xa bethetha abazali athi wayeyintandane kanini noyise badla ngokutsho ngasabantwana bethu xa bethetha usuyeke noba ngumama phaa endlini usube ngumakalisa ubabona babonke abanye abasakubaleki ngumama wabo ngoba babona uthanda lo kanti kumzali umntana nomntana uba nayo indawo yakhe qha ke xa kangumntana ubona ngale ndlela ubona ngayo wafumane elo lishwa kulosefu lobathiywe ngubatakwabo ngenxa yoba nje aqaphele into obuthanda kakhulu kanti into wayinayo uYosefu yayinomehluko kubo because wayenesiphiwo umntu ngamnye unesiphiwo sikaMthimba yena wayephiwa isiphiwo sokukhulu yiloo nto ke eyayimenza zona ngoba yena izinto wayeziboniswa nguThixo athi awuzithetha ungabi mali nanangoku koza abantu ababamthanda umntu owazi izinto abangazaziyo bona abanayo into yoba ebeyebisinceda le nto ayithethayo lo mntu babesinoyibamba sisiyisebenzise qha abantu bayakuzonda bakuzondela isiphiwo sakho osiphiwo nguThixo akuzunilibazisa bazali ndizawuthetha kanti ndizawuthetha ngomotu kanti ndizawuthetha ngomotu ndimbhaqa apha ngenye imini ndimbhaqa apha utata ngenye imini encothulwa nguThixo kwingxaki awayekuyo ehleli lo tata athi kumhadi owawunodaka ngekelixesha abantu ababezama ukunceda bababexakiwe into yoba babangenza njani ukuze bayincede le ndoda iphume kule ngxaki kwabuThixo wawenza izinto ngendlela yakhe athathi ke inkulu umbhaleli athi wamawisile athi sihleli thina ngokungazi athi into zangomsa sizazi athi wena Thixo waziyo athi abantu bakho wasebenza uThixo into yoba mamakubotshwe impahla bakubotshwa amadlakadlakana athotywe kulo ngathi iwathathe le ndoda ibophelele ngayapha emakhwapeni ukuze bayincothule sisikhonza uThixo njalo awusincothule kwimeko esingazazi into yoba
sisizophuma njani sisikhonza uThixo njani ukhona lo Thixo ukhona ngemini uSawule ele Chaba wavela lo Thixo wamkhombisa uMathe amakangene kubo uSawule uthi ngexesha luyaza uChaba lumyekanga kwenza uThixo inqaba wawuvala lo Mathe ngeentambo zesigawu uthi nathi uChaba solufike ukule ndawo lizibona into yoba ziphelaphi iinyawo zomntu ngeba sithi lo mntu ukule ndawo kodwa ngenxa yoba siwubona lo Mathe unesigawu so loo nto ixela into yoba akho mntu unoba ungena kule ndawo akusekho nto apha kule Mathe kukudala uvalekile ukuThixo njalo ke uThixo uncothula abantu bakhe athi kwimeko ngemeko yiloo nto atshoyo kumbhaleli athi umpulele xa icula athi sidlule ezintweni athi ezinzima athi njalo thina athi siyanqoba ngalo wethu kakanza uthatha abazali kakanza uthatha ngembandezelo uthi xa ithetha uthathe xa ithetha uPawulos athi kumele sidlule athi ezimbandezelweni ezininzi athi ukuze sibuve athi sibuve ubunqwane nobomi obumnandi waphila endlini kaThixo athi xa ithetha athi zona iimbandezelo athi zidala ucikideko athi lolu ucikideko athi ludala unyamezelo athi unyamezelo athi luzala ithemba athi lona ithemba athi alidalisi athi ngoba thina sikhonza uThixo olithemba eliqinileyo enjenyangini athi yophefumla kanza uhlala phansi uthi wabababala abantu bakhe uthi phambi koFaro wababala uYosefu wababala phambi koFaro ndimbhaqa uThixo ebabala abantu bakhe ngemini yodwa kungemini akuMosisi akhokela umkhosi kaThixo bebebandezelekile kuloFaro ubandezela abantu uthi xa iphuma nabo athi uMosisi kule ndawo athi lama yiphutha ngobonayo athi asaniphinde niwabone athi misani nulibone athi usindise uThixo athi azawunenzela namhla nale meko bazali sizivata sikuzo gqibelisa bazali uthi kuza sibonisa okuhle kodwa uthi wawathulula uMosisi wawathulula umkhosi kaThixo uthi ngelo xesha akamanga abayiphutha athi emva kwabo bathi bawujonga babona ulwandle bathi Mosisi bathi bakuye kwamangcwabana athi ngoFaro athi le nto sizawufela kule ndawo wamsebezela uThixo baba nabantu bakhe wamsebezela uMosisi wathi thatha intonga wathi ubethe emanzini ukuzovuleka umhlaba owomileyo babawela abantu bakaThixo athi basawela waphinda wabetha ngentonga akubungeleka bayiphutha abeke waphela athi yaphela imbandezelo athi kubantu bakaThixo sikhonza uThixo njalo awusingavumiyo sihlale athi sibandelezelekile kakanze uhlala phansi endleleni endleleni ebheke eShilo uhamba apho ulotata uhamba apha nabafazi bakhe uthamjonga lo uthamjonga uwana uthambuze kulotata athi ndaze eShilo mna athi kusiya abantu abanobulela athi uyaphi nalo ungenzelwanga nto nguThixo ndithatha impendulo yomntokazi uThixo uyabababala abantu bakhe uthi naba bantu babencedwa nguThixo izolo uthi andibaboni kule ndlela uthi nam ndiyaya eShilo ukwenzela uba nam nezam isikalo siphendule kunjalo kuThixo bababala abantu bakhe masihlaleni bazali masihlaleni kuThixo uzosinceda uThixo uzosenzela izinto engekho nabani na athi unosenzela athi ufuna upetulela athi ukuthemba uyehova athi nokuphepha ngayo athi kukho kulungileyo kungathethwa abantu konke esikuzethu
Obawo omangameli bezisekete zombili ngibulise befundisi ngibulise obawo abavangeli ngibulise amagosa esekete ezisekete zombili ngibulise uvice ngoba abashumayeli netafile yakhe nodada abashumayeli bonke ngibulise obrother vice bodada amadodana netafile zabo naodada amadodana bonke ngibulise umama omungamikazi ngibulise umama nobhayibhile mama umvangelikazi umama uvice womama netafile yakhe nomama bonke nomama abasilandelayo umama uvice wamantombazane netafile yakhe namantombazane wonke ubrother vice ulutsha netafile yakhe nolutsha lonke ndithi kubo phambili emva ngibulise uNtsumba weSunday School notitshalakazi asebenza kunye nabo bonke indwendwe ezikhoyo phakathi kwethu zaqonda uba mazizosixhasa ngobu busuku nakubo ndithi bhotana ndingayilibalanga iphaneli endihamba nayo ndithi molweni bazali umama apha usivulele amazwi akwincwadi yezenzo izenzo isahluko sesiqhelo umqolo ke othethayo ngoweshumi umazwi athi wamncothula kuzo zonke iimbandezelo zakhe uthe ke umama akazozicacisa akawazi lo mntu wezenzo hayi ke nam into endizayithetha mna ndizawucacisa lo Yosefu kuthethwa ngaye lo Yosefu sithetha ngaye uzalwa nguYakobi uYakobi ke lowa waye wathi ngenxa yeyelenqe lomzali endinguye wathatha intsikelelo zomkhulwa wakhe ku-Esawu uthi xa ebuya u-Esawu abuye utata wakhe seyisikelelo uYakobi athi ke kuba seyinike zonke izinto amnike nomyalelo woba andifuni uthi kawuzeka uzeke kwintombi zelizwe yabangela into yoba uYakobi makahambe aye kwilizwe lakwalabani kwanina lo ngulaa Yakobi ke othe esendleleni eya kwaYakobi wathi kwawurhatyela wathatha ilitye waqamela ngalo wathi awuqamela ngeli litye walala ubuthongo ebuthongweni bakhe waphupha ebona iingelosi zinyuka ngeleli athi kwathuka kwakhe aqonde ukuba uThixo ukhona kuyo le ndawo athi uba uye wanika ukudla ndadla wandinika ingubo ndambatha ndawubuyela ekhaya ndinoqobo uthi ka iqhubekeka nohambo lwakhe athi awufika kwilizwe lakalabhani afike apha akakwazi kwanina lula afike athi awufike equleni abone kukho amadoda aseza imfuyo impahla emfutshane aye kula madoda abuze uba niyamazina uLabani bathi siyamazi nantsiya le ntombi yakhe uRakheli isiza nayo le ntombi ihamba nempahla izoseza kweli uthi ke awubona uba umntakamalume wakhe amncedise useza le mpahla azichaze uba ndisisizalwane sakalabani uthi ke bawugoduka afike uRakheli ayichaze le nto kuyise avuye uyise amhlangabeze ngovuyo amthathe amngenise emasangweni uthi awufika ke ngoku apha akhonze uninalume ngokuthi amncedise kule mpahla yakhe uthi ke ngoku uzawundikhonza ngelizena yiyaba yini inhlawulelo yokuba undikhonze uthi kwacaba umthandile uRakheli wathi kungandinika abe yinkosikazi bavumelana wathi uyise uyawusebenza apha undincedisa iminyaka 7 ndizokhululelwa uRakheli
uthi ke yawufika le minyaka isixhenxe kuba kuthiwa kangangoba wayonwabile ngaphakathi yaba ngathi yimini yezolo akayiva naloo minyaka. Uthi ke yawufika le minyaka aqale ngokutatakhe umalume wakhe enziwe lenqe amnike udade wabo omdala. uLabhani lo wayeneentombi ezimbini, entombi endala egama linguLeya, intombi apha ekuthiwa yayinekhaphoti. Niyayazi ke ikhaphoti bazali, kuthiwa ke yena uRakheli wayemhle kakhulu. Yena ke ngoku uYakobe ufuna le incinci. Ngoku uLabhani wenziye lenqe umnika uLeya. Uthi awuqaphela into yoba ayiyo le ntombi le ndithe ndiyayifuna. Athi uLabhani ngokwesiko lalapha ekhaya ayiqali yende intombi encinci ingekendi intombi enkulu. Kungoko ke ndiyikuleya uba uyamfuna uRakheli uzawuphinda usebenze eminye iminyaka esixhenxe ndizokwazi ukukhululeka uRakheli. Wathi kuba uyamthanda uRakheli yayinto encinci leyo wazixelela into yoba uzawumsebenzela uRakheli. Ithi yawufika ke le mini ngoku yoba amkhululelwe uRakheli. Wamkhululelwa ke wanaba abafazi babili. Into eyenzekayo ke ngoku Leya uThixo wasivula isizalo sakhe ngoba waye waqaphela into yoba uYakobe akamthandi uLeya, uthanda uRakheli. Ngoko ke wasivula isizalo, waqhubekeka uLeya efumana abantwana. Waqhubekeka futhi emngcikiva udade wabo kuba kaloku yena kade afumane abantwana. Uthiwa udade wabo uthe awuva kabuhlungu, wayenempelesi apha, wakunikezela ngempelesi yakhe ukuba imzalele. Kodwa konke oko kuzange kwenele kuye kuba wayefuna umntwana ongowakhe. Uthiwa uthe kanye iminyaka kayinonyana abathandathu Leya kwangona uThixo asivula izalo sikaRakheli. Uthe kusivuleni kwakhe afumane lo mntana uYosefu. Afumane lo mntana uYosefu. Wamthanda ke ngoku uYosefu uYakobi lonyana wakhe. Wakhula ke ngoku ethandwa wade wamenzela nengubo enhle. Kufika ixesha loba makuyokoluswa, abadala ke bazahambe bayokoluswa, umntana mawusiyena uYosefu akazukuya uzawuhlala apha ekhaya. Bamkake nemfuyo beyokolusa, kodwa kwafika imini athi khawuhambe uyokhangela abakhulu bakho. Uyahamba ke ukhangela abakhulu bakhe. Athi awufika kwindawo ebebesolusa kuba afike bengekho axelele uba baye bathatha indlela ebheka ngaseBhetlehem. Uthi ke kayilandela umkhondo bambhaqeseza. Ndinanto ke endingakhange nditsho eyokuba apha ekukhuleni kwakhe nangona ebemncinci uyaba nesiphiwo sokuba aphuphe amaphupha athi awalichaza ngenye imini. Wathi ayiphuphe izithungo, benezithungo zonke kodwa izithungo zabakhulu bakhe nesikayisena zaqubuda kwesakhe. Uthi ke ngokayilichaza eliphupha athi uyise uthetha uba ke ngoku sonke sizawuqubuda kuwena. Uyithetha yena umzali engayithathelanga ngqalelo, kodwa abakhulu bakhe yabakhathaza loo nto. Basoloko benalaa ngqumbo yoba sizawuthini uqubude emntaneni nangona iliphupha. Uthi ke ngoku uthi gqipha esiya kubakhulu bakhe bathi kuye athi bathethane bodwa nanku yalamkhulu wasenzile. Eliye lenqe ngokuthe masimbulale sawugqiba sixhele ixhwani sithathe laa ngubo beyenzelwe nguyise siyixuze egazini siyise kutata sibuze sithi khawufanise ayiyona ingubo kanyana wakho le. Bavumelane kuloo nto. Kuthi kusenjalo kule ngxoxo-mpikiswano yabo athi omnye masingambulali, ligazi lethu le masimfaka apha emhadini. Umhadi ngelakhi wawungenamanzi kodwa ke bamfaka. Bathi besamfakile basaphikisana athi omnye sizawufumana ntoni ngokumfaka kulaa mhadi. Nanga ama-Ishmayeli esiza masimthengise. Bamkhupha emhadini bahamba bawumthengisa kuma-Ishmayeli. Wemka bona bahamba bayokhohlisa utata wabo bathi nantsi ingubo yenyana wakho khawufanisa. Uthi yena ndawukuhla ndiyofika ezantsi emangcwabeni ngenxa yonyana wakho. Ekhathazeke kakhulu kuba kaloku wayemthanda.
Yes, my prophet. bahamba ke ama-Ishmayeli athi awufika eyiphutha kwesikafaro nabo bamthengisa kufaro. Uthi ke ngoku awufika apha kwafaro umntana omncinci oqeqeshekileyo wafika wangumntana othobekileyo yabangela loo nto uba ufaro makamthande athi kumthandeni amnikezele kuye zonke izinto zalapha ebhodwe zilawulwe nguye. Zithi ke zawulawulwa nguye ezinto zalapha ebhodwe. Andazi noba unkosikazi lo wayenomona nokuba kwakusenzeka ntoni kuye kodwa naye wenza iyelenqe. Iyelenqe elo elabangela into yoba uYosefu makathathwe afakwe entolongweni. Kuthiwa wavutha ngumsindo utata uFaro leli yelenqe lenziwe yinkosikazi engayazi phofu uba liyelenqe wamthatha wathi bakavalele entolongweni. Uthi awufike entolongweni ke ngoku khona amanye amabanjwa apha. Uthi kuba kaloku unesasiphiwo sokucacisa amaphupha. Kwenzeka kwabakho amadoda amabini aye aphupha avuka kusasa ematshekile. Uthi awajonga wabona uba ambatsha apha emsweni abuze kwenzeke ntoni na. Bachaza amaphupha wabo. Bathi bawuchaza amaphupha wabo athi komnye ushiyeke iintsuku zintathu akukhuphe apha ufana. Uphinde ubuyele kulaa msebenzi wakho ubuyenza kuye. Uzuncede ke wakulungela undikhankanye kufana ngoba nakule ndawo ndikuyo andenzanga nto. athi komnye ushiyeke iintsuku zintathu kodwa wena uzawunqululwa yintloko. Kuthi akwenzekile ke zahamba iintsuku zaphelela zathi zawuphelela yakhutshwa nyhani laa ndoda yabuyela ebhodweni. Yathi yawukhutshwa yabuyela ebhodwe yalibala ngumntu osentolongweni. Yadlula iminyaka yade yamibini engakhange amkhankanye uFaro. Kwenzeka isimanga ke ngoku uFaro yanguye ngokozelelwa ngamaphupha amabi wafuna umuntu onothi acacise la maphupha. Yaqala ngoku le ndoda yakhumbula uba kanene phaa ezantsi entolongweni ikhona indoda eyayisilawuleleyo. Waqala ngoku wamkhankanya uFaro. Uthi ke ngoku uFaro makabizwe. Uthawuza ke ngoku alichaze liphupha achaze uba uphupha iinkabi ezibhityileyo ezisixhenxe neenkabi ezityebileyo ezisixhenxe kodwa isimanga ezi zibhityileyo ziziginyile ezityebileyo. Yamkhathaza le nto uFaro wafuna ukwazi uba kuthethani uthini na. Achaze ke ngokuba kuziminyaka yendlala kuziminyaka yokutyebi kodwa kuzawuza iminyaka yendlala esixhenxe. Wazicacisa zonke ke izinto uFaro ebengakwazi ukuziqaphela. Uthi ke ngoku awuva uFaro oneliseke athi singamfumana phi na umntu onje onomoya kaThixo. Wathi kuba kakade wayemthanda emnikeze yonke into ebhodwe wathi uzawulawula ngokulawula ubeyirhuluneli uzawuba ngaphezulu nakuye. Wagqiba wamzekela nento wamnika wanenkosikazi wamncothula uThixo imbandezelo. Ubekwa imbandezelo ezininzi ngoba ibe imbandezelo yenzelwe ngabantakwabo bemfake emadini. Yayimbandezelo yoba bamthengisele ama-Ishmayeli. Wakho imbandezelo ngoku sele sithi kumnandi kwaFaro wenzela iyelenqe unkosikazi wangena entolongweni. Kodwa uThixo umonyule wamncothula. Ifuna ukuthi boni bazali masinyamezele kwimbandezelo esizifumanayo. Liyeza ixesha uThixo uzasincothula. Aqalisa mini wancothula imbandezelo kaNahomi. Uthi uNahomi kayibuye khumbula ekhaya. Bathi ka bemhlangabeza emva kwezinto eshiywe ngumyeni wakhe washiywa ngonyana wakhe. Bathi ka bemhlangabeza ithi imbandezelo yakhe ngemkamna ndizele kodwa ngoku ndibuya ndilaphatha. Musangithi ndikuNahomi ndithanda ndingumara ngokuThixo uwenze wakrarha umphefumlo. Bakhona omara abakhoyo apha phakathi kwenu. Bakhona Nahomi abakhona apha phakathi kwenu. Bebenabayeni bebenabantwana kodwa uThixo wazicothula kodwa wamncothula kwimbandezelo. Uthi yena uHana bayichaza wakho umvandedwa eyakhe imbandezelo athi ndingumfazi onomoya onobunzima. Andiselanga siselo
Kodwa uThixo yafika imini eyodwa wamncothula kwimbandezelo yakhe wamnika unyana wamthiya igama lokuba uSamuel. Nisezamncothula bazali, sisezamncothula. Uthi ngelinye imini uElizabeth kayifumana isithunywa simxelela ukuze ufumana umntwana ekwaluphaleni kwakhe. Uthi awuyawuzaliseka loo nto yayithethwa seso sithunywa athi yenjenje inkosi ukuba iwuve indibabale indinike unyaka ikususe ukungcikiveka kwam phakathi kwabantu. Nakuni isezawusuka ngenye imini isezawuncothulwa kule mbandezelo yakho. Kunjalo nje sukumthandabuza uThixo, sukumthandabuza uhlale endlini. Uthi ngoku kusithi uze enkonzweni awuyiboni into oyikhonzayo ingathi liculo lamawisile lithi Dochondi. Mhlawumbi nibhidekile namhlanje ezibhoksi zintathu. Zikhala ubambile ezibhoksi, sibe nebhoksi yesicelo, sibe nebhoksi yemibulelo. Khambulele manje uThixo, nimbulele nangembandezelo lunayo. Ngoba usakugcinile, usakwazi nozongena egumbini lenkonzo, usamvuma usiyadumisa Thixo, siyakuvuma ukuba uYehova. Khambulele uThixo ngaloo nto. Siyasaqonda into yoba masibentathu ezibhokisi ngoba ngelinye ixesha kule bhokisi yesicelo ayikukho noba unomthwalo, mhlawumbi uyaphangela kodwa awuyiboni le mali iphangela. Uyafuna ukwenza izinto kowenu awukwazi kodwa uyaphangela. Ngamcela uThixo manje akubonise uba uyibhuda ndawoni ngokumsebenzi nawo. Mhlawumbi ke omnye ufuna ucela yena, ufuna ucela umsebenzi, ufundile wagqiba kodwa ngoku kunzima bafumana umsebenzi. Even if awufundanga umdala ngoku for uxhomekeke emzalini, kodwa namhlanje uthi umntana omncinci ecela izihlangu ube umbonise zakho ezigugileyo ngoba lokho awuphandi. Khamcele kuThixo akakunise emva kwale Pasika ufumane umsebenzi. Yes, ma'am. Apha ke sithetha ngemithwalo. Uzawubuza nalo mthwalo wakho obangela into yoba mawungalali endlini, mawuvuke umqamela umanzi, ngoba kaloku ithi yawufika noma kusezindlulini zobusuku uvuba ubuhlungu uphalaza iinyembezi. Khawukusithetha apha kuThixo ze bathi abamama noBhayibhile kabawathandazela le mithwalo unyuke lamsi uhamba newakho imbandezelo. Yeah. Khawukhe ube nokholo mani kuThixo, ukumthemba uThixo. Uqalisa intombazana eyayinethombe legazi, awathi uYesu awufumana isijoli sokuba intombi kaYayiro eneminyaka 12 zelwe ayiyagula. Udade ubhubhe ngoku umntana wakhe uneminyaka 12 zelwe. Uthi kuYesu kayijika ejonga indlela ebheka kwaYayiro, kanti apha phakathi kwembimbane kukho intombi enethombe legazi 12 inethombe legazi. Yona laa ntombi ayizange ithi ndifuna ukuba ndithethe nayo ubuso ngobuso, yathi uba ndichukumise nje umqukumbelo weengubo zakhe ndophiliswa kwisifo legazi. Eneneni ke akakhange athi uphilelo Yesu ndizothetha naye umchukumise. Weva futhi uyesu uba ukhona umntu omchukumisileyo amandla wakhe ethini. Uthi ke ngoba ufumanisa uba nguye, uthi ukholo lwakho lukusindisile. Masisuke kuwe eso sifo. Waqhubekeka nohambo lwakho uYesu, wabheka kwaYayiro. Uthi awufika phaya, ufika abantu begungqa kuba besithi le ntombi iswelekile. Uthi yena uYesu akaswelekanga umntwana, ulele. Waphakamisa isandla sakhe wathi Talitha kumi, oko kuthetha ukuthi intombazana vuka. Yavuka intombazana, yavuka intombazana. Ndifuna ukuthi ke nawe ingase ube nolokholo olunjalo, umthembe uThixo ngamaxesha wonke. Ndifuna ukuthi ke bethuna apha asina
asinamjuda asinamgrike noma ulundwendwe okusalayo nayo imali ungeza nomxhalo wakho uzokugalela kule bhokisi ungeza umbulele uThixo noma ungalali ebusuku uzodibana nabantu basewisile ongakhonzi nabo kodwa wakunika lo mandla oba izoba kunye nabo khambulele manje uThixo ngobukho bakho nje kule pasika mhlawumbe ude wacela nasemsebenzini kodwa awubhalwanga kwincwadi zalapha abantu irongo apho ithetha ukuthi uThixo uyathetha kuwe uba ngenye imini nawe uzobhalwa ezincwadini zobomi khambulele uThixo uba ndikhona nam ndifumene le pasika yami. Ungani